Ye^le^mi 1183 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. Mv baac norm hoc dauh ninh gorngv, Se^nde^ki^yaa nyei hungh hoc beiv mangc. Da'nyeic Hungh Douh 24 zaang, 18 yiemc taux 20 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang, 11 yiemc taux 16 yiemc. Naaiv Ye^le^mi Sou dorng aqv, dorng aqv. Naaiv nqa'haav wuov zaang, naaiv dorng mingh nor bieqc wuov naanc zingh nzung aqv. 52 zaang, da'yietv yiemc. Se^nde^ki^yaa faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 21 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 11 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Haa^nu^tan, Haa^mu^tan, se Libnaa Mienh, Ye^le^mi nyei sieqv. Da'nyeic yiemc. Ziux Ziouv mangc Se^nde^ki^yaa zoux orqv sic hnangv Ye^ho^yaa^kim zoux nyei yietc zungv. Da'faam yiemc. Ndongc haaix zungv se laaix Ziouv qiex jiez yiem Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa nyei sic cingx daaih hnangv naaic nor, naaiv nor, Ziouv zungv zunc ninh mbuo yiem ninh nyei nza'hmien cuotv mingh. Norm hoc dauh gorngv, Ye^lu^saa^lem Mbaang Beiv Mangc. Da'nyeic Hungh Douh 24 zaang, 20 yiemc taux 30, 25 zaang, da'cietv yiemc. Ye^le^mi Sou 39 zaang da'yietv taux da'cietv. Se^nde^ki^yaa yaac ngaengc Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa. Da'feix yiemc. Se^nde^ki^yaa gunv da'juov hnyangx 10 hlaax saeng-10 wuov hnoi, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, caux ninh nyei zuangx jun-baeng daaih mborqv Ye^lu^saa^lem. Ninh mbuo weih gormx zingh ga'nyiec maengx yaac zoux mborqv jaax nyei jaa-sic weih gormx. Da'hmz yiemc. Naaiv norm zingh zuqc weih jienv taux Se^nde^ki^yaa zoux hungh 11 hnyangx wuov hnyangx. Da'luoqc yiemc. Taux feix hlaax saeng-juov yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh maaih domh huaang domh ngorc kouv haic. Baeqc fingx maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Zingh laatc ziouc zuqc mborqv tong mi'aqv. Yietc zungv baeng ziouc lungh muonz zanc yangh nitv hungh diex nyei Kuingx i kang zingh laatc mbu'ndongx nyei gaengh biaux cuotv. Maiv gunv Ken^ndie Mienh weih, mbienv nzuonx bung youz. Gormx zingh ninh mbuo hungx jienv Aa^laa^mbaa Deic mingh. Mv baac Ken^ndie nyei jun-baeng zunc jienv hungh diex mingh, ziouc yiem Ye^li^ko nyei ndau-baengh zunc zaic gan Se^nde^ki^yaa nyei zuangx. Jun-baeng ziouc guangc jienv ninh faatv nzaanx nyei biaux. Da'juov, Ken^ndie baeng ziouc zorqv jienv hungh diex dorh ninh mingh Haamatv Deic, Libnaa Zingh, Libnaa Zingh, Mbaa^mbi^lon Hungh wuov. Mbaa^mbi^lon Hungh ziouc dingc Se^nde^ki^yaa nyei zuiz. Mbaa^mbi^lon Hungh dorng jienv Se^nde^ki^yaa daix ninh nyei dorn mbuo, yaac yiem Libnaa Zingh daix Yu^ndaa nyei yietc zungv jien. Ninh gueix cuotv Se^nde^ki^yaa nyei m'zing, longc dongh siqv limc ndoh jienv ninh. Mbaa^mbi^lon nyei hungh ziouc dorh ninh mingh Mbaa^mbi^lon wuonx jienv loh, taux ninh daic wuov hnoi. Hoc dauh zaangc Ziouv nyei biauv zuqc mietc. 12 yiemc. Mbaa^mbi^lon Hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, zoux hungh 19 hnyangx, 5 hlaax saeng-10 wuov hnoi, fu-sux Mbaa^mbi^lon Hungh nyei sin-hlen mienh nyei baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^laa^ndan, bieqc Ye^lu^saa^lem. 13 yiemc. Ninh longc douz buov zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc caux Ye^lu^saa^lem nyei yietc zungv biauv. Norm-norm domh biauv ninh buov qui nzengc. 14 yiemc. Gan jienv goux hungh nyei domh baeng-bieiv wuov deix Ken^ndie Mienh nyei yietc zungv jun-baeng ziouc caeqv weih gormx Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc mbaang nzengc. 15 yiemc. Goux hungh nyei domh baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^latv^ndan, zorqv gauh jomc jiex caux yiem zingh zengc njiec nyei baeqc fingx caux biaux cuotv weic bieqc Mbaa^mbi^lon Hungh wuov bung caux zengc njiec nyei zuangx zaangc mienh guaatv ninh mbuo mingh. 16 yiemc. Mv baac goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Ne^mbu^saa^laa^ndan, liouh deix yiem deic-bung jomc jiex nyei mienh weic fioux a'ngunc huingx zoux lingh zoux ndeic. 17 yiemc. Yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei dongh siqv ndiouh caux zaangc Ziouv nyei biauv nyei dongh siqv dieh longc caux domh dongh siqv bunh Ken^ndie Mienh mborqv huv benx yietc hlengx yietc hlengx yaac bienh naaiv deix yietc zungv dongh siqv mingh Mbaa^mbi^lon. 18 yiemc. Ninh mbuo yaac zorqv caeng ga'naaiv cenv japv dangh cov nyei njiuv bunh caux hungh louh caux yiem wuov norm biauv longc nyei yietc zungv dongh siqv jaa-dorngx dorh mingh. 19. Ninh mbuo yaac dorh nzormc faix siou douz nyei jei bunh caeng dangh jaax hungh louh caux longc ciev ziec nyei nzormc. Maiv gunv longc jiem zoux daaih nyei goux hungh diex nyei domh baeng-bieiv dorh mingh weic benx jiem longc nyaanh zoux nyei dorh mingh weic benx nyaanh. 20. Saa^lo^morn zoux weic zaangc Ziouv nyei biauv wuov deix i norm domh ndiouh caux yietc norm domh bunh caux saeng, caux seng domh bunh nyei 12 dauh dongh siqv ngongh caux dieh longx nyei yietc zungv dongh siqv camv gau, nziang maiv hingh. 21. Wuov deix i norm ndiouh yietc norm hlang 18 ndorqc, huing gormx 12 ndorqc, biei ndorqc hoz. Yaac njongc nyei. 22. Ndiouh dunh mueiz ndiouh duih mueiz aengx borqv jienv borqv yietc norm se 5 ndorqc hlang maaih mungz caux ziqc liouh biouv huing gormx yietc zungv longc dongh siqv zoux daaih. Da'nyeic norm ndiouh yaac maaih fih hnangv nyei maaih ziqc liouh biouv. 23. Ndiouh nyei biei bung maaih nduoh 16 96 norm ziqc liouh biouv yaac maaih 100 norm ziqc liouh biouv yiem weih gormx wuov. Naaiv deix mungv, mungv, mungv. 24, goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv zorqv Saa^lai^aa domh sai mienh caux zoux da'nyeic wuov dauh sai mienh, Se^fan^yaa, caux buo dauh zuov gaengh mienh. 25, yiem wuov norm zingh ninh zorqv yietc dauh gunv mborqv jaax jun-baeng nyei mienh domh baeng-bieiv, caux yiem wuov zingh buangh zuqc tengx hungh diex cang, laangh nyei siec dauh mienh caux dimv guoqv zaangc nyei baeqc fingx weic ginv zoux baeng wuov dauh baeng-bieiv nyei sou-biuv caux yiem zingh gu'nyuoz lorz buatc nyei 60 dauh baeqc fingx. 26 yiemc. Goux hungh nyei domh baeng-bieiv se Mbu^saa^laa^ndan dorh naaiv deix mienh mingh Lipc^laa Zingh, Mbaa^mbi^lon Hungh wuov. 27, yiem Haamatv Deic Lipc^laa Zingh wuov Mbaa^mbi^lon Hungh mborqv ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc daix daic. Yu^ndaa Mienh ziouc zuqc caangv mingh leih nqoi ganh nyei deic-bung. 28, naaiv se Ne^mbu^katv^netv^saa guaatv mingh nyei Yu^ndaa Mienh nyei sou mouc. Da'cietv hnyangx maaih 3023 dauh. 29, yiem Ne^mbu^katv^netv^saa zoux hungh 18 hnyangx wuov hnyangx, maaih yiem Ye^lu^saa^lem nyei 832 dauh. 30 yiemc. Taux Ne^mbu^katv^netv^saa zoux hungh 23 wuov hnyangx, zuqc goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Se^mbu^saa^laa^ndan, guaatv mingh nyei Yiutai Mienh maaih 745 dauh. Yietc zungv maaih 4600 dauh. Norm dauh Mbaa^mbi^lon Hungh korv-lienh Ye^ho^yaa^kim, Yaakin. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 25 zaang 27 yiemc caux 30. 31, Yu^ndaa Hungh Ye^ho^yaa^kim zuqc guaatv mingh 37 hnyangx wuov hnyangx, 11, 12 hlaax 25, dongh Mbaa Mbi^lon nyei hungh, E^win^me^lo^ndatc, faaux weic zoux hungh daauh hnyangx. Ninh bungx Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kin, cuotv loh. 32. Aengx caux ninh gorngv longx yaac bun ninh nyei weic gauh hlang jiex lomh nzoih caux ninh yiem Mbaa^mbi^lon wuov deix zuangx hungh nyei weic. 33. Ye^ho^yaa^kin ziouc jaiv nqoi ninh yiem loh nyei lui-houx. Ninh ziangh seix nyei hnoi-nyieqc hnoi-hnoi yiem hungh diex nyei dieh nyanc hnaangx. 34. Gorngv taux ninh qiemx longc nyei ga'naaiv, da'faanh ninh ziangh seix taux ninh guei seix nyei hnoi, ninh zanc-zanc duqv longc hungh diex bun nyei ziux ninh hnoi-hnoi qiemx longc nyei ga'naaiv. Ye^le^mi Sou doqc dorng mi'aqv. Yie naaiv mbienv njiec wuov maengx bung benx wuov naanc zingh nzung oc. Bieqc ganh buonv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.